Aqmescit şeerindeki Seit Settar külliyesi divarlarında Hayrunisa adlı beşinci Bütünqırım islâm intellektual yarışı ötkerildi. Yarışqa Qırımnıñ çeşit bölgelerinden kelgen qadınlar Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim diniy maarif leyhasınıñ talebeleri ola. Mezkür leyhanıñ başında turğan Deniya Bairova bu yarışnıñ emiyeti büyük olğanını qayd eterek, onıñ teşkil etüvine destek bergen er keske ve ayrıca diniy idaremizge teşekkürler bildirdi. Er yıl fevral ya da yanvar aylarında keçirgeni yıllıq bir yarışmadır. Bu yarışmada bizim bölgelerimizde derske qoşulğan farqlı regionlarımızdan hanımlarımız iştirak etmekte. Bu yarışma musulman qadınları içün tek bilgilerini ölçmek yarışı degil, aslında aynı ğayege saip, aynı derslerge qatnağan ve İslâmnı ögrenmege ıntılğan böyle mubarek bir qadın cemiyetiniñ bir arağa kelmesi, tanış olması ve öz aralarındaki munasebetlerini pekiştirmesi kibi maqsatlar özünde toplamaqta ve umumen aytacaq olsaq, Hayrun-Nisa musulman qadınlarınıñ yıllıq bayramı dep aytmaq mümkün. Bu sefer yarışqa 12 qadın qoşuldı. Olar üç basamaqlı yarışta aqide ve fıqıhnen, Peyğamberimizniñ salâlâhu aleyhi ve sellemniñ ömürinen bağlı suallerge cevap berdiler. Quran-ı Kerimni oquvda, tecvidde öz ustalıqlarını numayış ettiler. Yarışnıñ basamaqları arasında Emanet balalar ansambli merasimni yaraştırdı ve seyircilerge hoş duyğular bağışladı. Hayrunisa unvanına nail olmaq istegen iştirakçilerniñ bilgi seviyelerine Faydalı ilim leyhasınıñ ocalarından tertip etilgen jüri qıymet kesti. Neticede yarış ğalibi olaraq Venera İbraimova saylandı. O, Aqmescitteki oquv merkezine qatnap, diniy bilgilerini ala. Surı s devyanosto tretiy do kontsa učila, nu, ya ih učila dolgo, nu, god učila, nu, a po voprosam dva mesyaca tolko gotovilas, a učitelnitsa moya Siyare oca. U menya oçen horoşiye vpeçatleniye ot takogo meropriyatiya, potomu çto tut takaya pozitivnaya atmosfera, vse tut dobrıye, şçastlivıye. Vot, inşallah, da, naverno, budu prinimat uçastiye v dalneyşem. Ekinci yerni Şükriye Abdurahmanova, üçünci yerni ise Arzı Aliyeva qazandılar. Ğalipler ve bütün iştirakçiler bahşışlarnen taqdirlendi. Ondan da ğayrı, merasimge musafir olaraq kelgen hanımlar arasında viktorina ötkerildi ve onıñ ğaliplerine güzellik salonını ziyaret etüv sertifikatları ediye etildi. İştirakçiler, teşkilâtçılar, jüri azaları, musafirler, episi keçirilgen merasimden memnün qaldılar ve göñülleri hoş, sıcaq duyğularnen, sevinçlernen taştı. Amma eñ güzel duyğularnı yarışqa talebelerni azırlağan ocalar alğandırlar. Çünki bergen bilgileriniñ ve sarf etilgen emekleriniñ güzel neticelerini kördiler. Er yıl bu konkurs keçe, elhamdülilâh. Birinci yıl degil, keçken yıllar da talebelerimiz iştirak ete ediler, amma ğalebe qazanmağan ediler. Bu yıl, elhamdülilâh, bizim talebemiz Aliyeva Arzı üçünci yerni qazandı, maşallah. Epimizge bir stimul, nasıl seviyelerge irişmege kerek olğanını köstere, nege emiyet bergen bermek kerek olğanını köstere. Bütün Qırımnıñ köşelerde dersler keçeler güzel, amma apaylar bir-birini aqqında, nu, çoqça malümat isteyler. Men nasıl oquyım, başqaları nasıl oquy eken, men bunı bilem, başqaları ne bile eken dep, onı da bilmege isteyler. Ve bu öyle pek yahşı bir tedbir. Qırımda qadınlarnıñ islâm dinine sarılğanları, onı ögrenip amelge keçirmeleri halqımız içün büyük ğalebedir. Çünki hayırlı qadın olmaq, hayırlı nesil yetiştirmek demektir. Aliye Severşa, Dilever Memican, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.